Yes, my people, dem don kpai one of our brother, one Nigeria guy for Roma, for Latina for Roma. Dem kpai am on the 12th of November. Na dem kpai the guy. According to the story wey I see for online, for Italian article, dem say the boy dey host party on Sunday, on the 12th of November. As dem host party for Roma, for Latina, so as day break, na dem see say the guy don kpai for corner of where dem for host the party. Due to the story, na unto injus matter. You know as injus matter dey be, wey be say for Naija, maybe na dem still carry reach here. So according to the story, as the thing take play, dem say the guy, dem carry something take nyaga nyaga am for him neck, for him nyash, everywhere. So now e come kpai. So police dey investigate everybody wey get hand for the thing. Dem don catch one, one dey police custody, but police still dey try investigate more of people wey kpai this guy for Latina for Roma. But one thing wey me I no understand, we come abroad here, come hustle, come find good life for ourselves, for our family. Why we dey kpai ourselves because of injus or because of anything? Me, I no know the reason why dem kpai this guy, but na Nigeria people like am, na im kpai am for Latina for Roma, for party on Sunday. So na on Sunday dem do the party. So na yesterday na dem come see the guy body for corner, say the guy don kpai. And the condition wey dem take see the guy, say the guy kpai for corner of the party, the condition was so bad. The way dem take maga maga the guy, na only God know wetin that guy do wey dem take kpai am. But according to police, police don dey investigate the issue. Dem don arrest some of them. Some of them don dey police custody. But wetin your fellow Nigeria person go just do you, you just maga maga am like that. I no know wetin dem dey drag. So my people, sometimes you need to dey be careful for the kind people wey you dey follow waka, or for the kind people wey you dey associate yourself with. You need to be very, very be careful. You need to really be careful. 'Cause Lord, you see this guy now. On Sunday now, maybe he don work from Monday to Saturday. On Sunday night, he decided to go enjoy. As he go now, as he dey come back, na kpainess na he come take come back. Well, may his soul rest in peace. RIP to this guy. But we Nigerians must stop the kpainess. You kpai your fellow Nigerian. That's why Oyibo no get value of us, because Oyibo dey see us like, I don't know how I want to describe. Oyibo no get value for us because dem know say we dey kpai ourselves. This kind person now, wey family send come abroad, e family dey look up to am, say this guy, this our pikin, make e go abroad, go make money, make am come make us proud. Dem just kpai am like fowl for party. And maybe because of why dem kpai this guy now, e no go reach one or two things wey make am. E no go reach wetin, no reach anything wey make dem kpai am. So my people, abeg, make una share this video, make una share am, so that make some of us still dey use am get sense. Make una share this video, follow this page and subscribe to our YouTube channel for more updates. Follow this page. Thank you for watching, guys.